Enn mesaz pou tou dimoun lor Facebook. Nou finn fek sanz lalwa pou ou bann post, like, share ek komanter. Si par exanp ou share sa sante labalenn la, Un ministre érudit dévoila le mystère de notre tragédie. La baleine, la baleine. Ek ki ou ekrir, "Mo'nn deza trouv labalenn dan Moris", Koundjou kapav met ou lapolis. Li nek ena pou dir ou'nn agas li, so parol ase pou kondann ou a 10 an prizon pou annoyance. Enn lot lexanp, sa garson ki'nn met sa desin la lor Facebook, Bolom Jugnauth kapav met li lapolis zis parski, dapre li, desin la deranz li. Li riske 10 an prizon pou inconvenience. Pa zis li, tou dimoun ki'nn share, like ouswa comment kapav deranz misie la e kondane a 10 an prizon. Pou kapav anpes ou dir saki ou panse, nou inn dispoze aksepte bann senario bien bet. Pa fer nanye, lapolis ava gagn inpe travay. Par exanp, bann siporter Liverpool ek Manchester kapav gagn kes gard lakoz bann post koumsa si enn dan zot dir lapolis ki li'nn annoy. Enn dimoun ki get seri kapav dir lapolis ki Comico inn fer li inconvenienced, oubien annoyed, dan sa sketch la. Fim sa, Kenny. Sa boug la vremem li blese, li pa pou zwe Koup di Mond ankor. Mwa ki dir li al zwe football, mwa ki dir li al zwe football. Me kisannla ti fer bann fim ninport? Ava fer Mizlenn ek Alexandre, lalwa inn fini vote. Par kont, lor prezidan Vazafler pou anpes sa lalwa la, li'nn fini signe. Selman, sa ou gagn drwa dir. Exkiz mwa, mo pis ek zot. Personn pa pou inconvenienced. Ou osi gagn drwa fer sa dan parlman. Nouvo lalwa Facebook dan Moris, se poste, like, share, comment ek gagn trape.